Salut à tous, j'espère que vous allez bien et bienvenue sur ma chaîne Les Délices d'Amel. Aujourd'hui, je partage avec vous recette d'un délicieux dessert avec deux saveurs, facile à réaliser avec des ingrédients très simples. Passons à la préparation. بسم الله. سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة. مرحبا بكم معايا في وصفة جديدة من وصفات Les Délices d'Amel. اليوم ان شاء الله نروحوا مع تحلية نحضروها بنكهتين ما تاخذلكمش بزاف الوقت، لذيذة وبمكونات بسيطة. قبل ما نروحوا مع الوصفة ما تنسوش تدعمونا بال like وتشاركوا لا راكم جداد معنا والضغط على الجرس حتى يوصلكم كل جديد وصفاتي، والف شكر. نبداو بسم الله. Tout au début, j'ai beurré mon moule. Je l'ai choisi carré, environ 5 cm d'épaisseur, de profondeur, et j'ai mis quelques amandes grillées et effilées. Vous pouvez les remplacer par la noix de coco. بداية حطيت شوية زبدة في القالب تاعي أو ال moule، خيرته مربع سمك 5 سنتيمتر. وضعت كذلك رقائق اللوز محمص، تقدروا تعوضوه بجوز الهند. Dans ma casserole, j'ai mis environ 110 g de maïzena, fécule de maïs. وهنا وضعت 110 غرام تاع النشا. J'ai ajouté 9 g de vanille et 60 g de sucre de canne. وضفت 9 غرامات تاع الفانيليا و60 غرام تاع السكر. انا خيرت سكر ال canne الطبيعي، خيروا السكر اللي يساعدكم. Pour la saveur, j'ai ajouté une grande cuillère d'eau de fleur d'oranger. للنكهه ضفت ملعقه كبيره تاع ماء الزهر. À la fin, j'ai ajouté 450 ml de lait froid. Je mélange bien hors feu. في الاخير ضفت 450 ملل تاع الحليب البارد، نخلطو باش ندخلو مليح المكونات ماشي فوق النار، بعدها باش نحطوه فوق النار. Sur feu doux, je mélange jusqu'à obtention d'un mélange lisse et bien épais. فوق نار هادية نكملو نحركو حتى نتحصلو على خليط متماسك وثقيل. Là, j'ajoute l'ingrédient top qui est le beurre d'arachide, beurre de cacahuète, environ 30 grammes. وهنا ضفت المكون الرائع اللي هو زبدة الفول السوداني حوالي 30 غرام. J'ai ajouté environ 10 grammes de beurre ramolli وضفت 10 غرامات تاع الزبدة et je mixe le tout à l'aide d'un mixeur à main environ une minute, pas plus. وخلطت الكل بالخلاط مدة دقيقة لا أكثر. Là, je mets ma première couche dans mon moule, je l'aplatis pour avoir même niveau. نحط الطبقة الأولى في القالب ولا ال moule تاعي، نسطح مليح باش نتحصلو على مستوى واحد. J'enfile au frigo ونحطها في الثلاجة. Je passe préparer ma deuxième couche chocolatée. Je mets dans ma casserole 110 g de maïzena et 80 g de sucre de canne et 9 g de poudre de vanille. ونجوز نحضر الطبقة الثانية بالشوكولا. حطيت 110 غرام تاع النشا، 80 غرام تاع سكر ال canne و9 غرامات تاع الفانيليا. Et j'ai ajouté 50 g de cacao mi-sucré. وضفت 50 غرام تاع الكاكاو سكر على المتوسط، يعني ماشي حلو بزاف. Et 500 ml de lait froid و 500 ملل تاع الحليب البارد. À la fin, j'ai ajouté 5 carrés de chocolat noir. في الاخير ضفت 5 مربعات تاع الشوكولا. Même chose, je mélange hors feu, par la suite sur feu doux jusqu'à obtention d'un mélange lisse et épais. نفس الشيء في الاول نخلطو مليح ماشي فوق النار، بعدها باش نحطوها فوق النار على نار هاديه، نكملو نحركو حتى نتحصلوا على خليط متماسك وثقيل. Et pour avoir une texture meilleure, j'ai ajouté 10 g de beurre ramolli. بعد ما نحيت الخليط وتقال معايا ضفت له في الاخير 10 غرامات تاع الزبده. Je mets mon mélange chocolaté sur ma première couche, je l'étale et je l'aplatis pour avoir même niveau. نحط خليط الشوكولا فوق الطبقه الاولى، نسطحها باش نتحصلوا على مستوى واحد. Je décore avec des amandes effilées et grillées et des flocons d'érable. Vous pouvez remplacer les flocons d'érable par le sucre brun. Je mets au frigo pour une durée de 4 heures avant de couper et servir. من الفوق زينت برقائق اللوز محمص وكذلك les flocons d'érable اللي تقدروا تعوضوه بالسكر البني. نحطها في الثلاجة لمدة 4 ساعات على الأقل قبل ما نقطعها ونقدمها. Voilà notre délicieux dessert avec deux saveurs. La première saveur qui est le beurre d'arachide et l'eau de fleur d'oranger. Et la deuxième saveur chocolat, chocolat et cacao. J'espère que la recette vous a plu. Si vous aimez, n'oubliez pas de liker et je vous dis à très bientôt avec une nouvelle recette. وهذه هي التحلية تاعنا، درناها بنكهتين، نكهة زبدة الفول السوداني وماء الزهر وكذلك الشوكولا والكاكاو. سهلة للتحضير. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه، ولا عجبتكم ما تنساوش تدعمونا بال like. نقول لكم الى الملتقى مع وصفه جديده ان شاء الله.